Çözün. Nereye? Nereye? Nereye götürüyorsunuz? Bırak! Bırak! Bırak dedim sana! Bırak! Bırak! Hanımım! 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 Destur var mı beyim? Gelesin ağabey. Eyvallah ağabey. Alpleri hazır edesin ağabey. İnegöl'den malumat geldi. Nikola yarın Ala Orman'a Malhun Hatun'u da götürecekmiş. Bunu niye eder Osman Bey? Göreceğiz ağabey. Göreceğiz. Belli ki hala kalenin içindeki casustan şüphelenir. Bu sebeple Malhun Hatun yalnız koymak istemedi. Hesabı her neyse emniyetli bir şekilde yola çıkacaktır. Yanında çok sayıda asker olacak. Sen tasa etmezsin Osman Bey. Alplerimiz pusatlarını kınından çıkartmak için vakit beklerler. Şafak vakti yola çıkacağız. Malhun Hatun'u alıp döneceğiz. Buyruk senindir Osman Bey. Eyvallah ağabey. Zülfikar haklıymış. Malhun denen hatun içeride olmalı. Baksana ses soluğu çıkmaz. Layığını bulmuş. Malhun Hatun'u çok mu seversin? Ne demezsin. Sen? Bence tam bir bey kızı. Delisin sen. Haydi oyalanmayalım. Osman Bey'imize haber vereceğiz. Malhun Hatun'u alsak dahi korkarım babasıyla rahat durmayacaklar. Geldiklerinden beri başımızdan bela eksik olmadı Osman Bey. Togay, Umur Bey'in peşindeydi. Şimdi de bize musallat oldu. Bu daha başlangıç ağabey. Davetimize icabet eden cümle obaların dertleri bizim derdimiz olacak. Her biri kendine beydir. Her biri. Bunca beyi, Alp'i idare etmek kolay olmayacak Osman Bey. Ne Moğol'u, ne Bizans'ı. Türk obaları birlik olmadığı sürece bu topraklara dirlik düzen gelmeyecek. Zülfikar'ın istihbaratı doğruymuş. Nöbetçiler mağaranın önünde nöbet tutarlar beyim. Malhun Hatun içeridedir. Kaç kişiler? 4 kişiler beyim. 2 asker de içeride olmalı. Nal izleri 6-7 atlı olduklarını söyler. Şimdi beni iyi dinleyin. Dikkatli olasınız.
Mahmut Hatun. Mahmut Hatun. Zülfikar. Zülfikar. Yiğidim. Yaklaş ona. İnna lillahi ve inna ileyhi raciun. Beyim, pusuya düştük beyim. अगर वीडियो आपको पसंद आए तो प्लीज़ सब्सक्राइब करें। शुक्रिया।
Şimdi geri çekilin. Tekfurumun hesabını senden soracağım. Malhun Hatun için benden haber bekle. Ne edeceğiz Osman Bey? Bırakın gitsinler. Asker!